Ei, arwyddo'r Cymraeg, efo'r myfyrwyr, fyddai trio dechrau bob sgwrs trwy gyfrwng y Cymraeg. A wedyn, mae hynny'n yn ffordd dda fyddai yn meddwl o godi ymwybyddiaeth felly. Aethod weithiau pan maen nhw'n siarad Saesneg efo fi, os da'n di cytuno fel ein llaw, bod nhw'n hapus i mi siarad Cymraeg os nhw'n dallt. Fwn i'n gwneud hynny, so mae gennaf fi fyddyrwyr sy'n siarad Saesneg efo fi, a fi'n siarad Cymraeg yn ôl efo nhw lly. A mae hynny'n gweithio reit dda fyddai yn meddwl. Mae'n trwy'n ei siŵr bod mae'n ddigon adnoddau Cymraeg yma i bobl ddefnyddio, os angen. Ond dydy mae'n hawdd cael yr adnoddau Cymraeg bod amser. Felly fyddai'n trio. Dwi'n meddwl bod myfyrwyr yn elwa hynna o hyn yn y llyfgell. Oherwydd bod tan fwyaf myfyrwyr yn defnyddio'r llyfgell mwy na dim ond un grŵp felly. Fytha, fysa un staff dysgu'n weld felly. Mae'r rhan fwyaf yn mynd yma, ddim i gyd cyfiwch achos dydy pob ddim yn defnyddio'r llyfgell, ond mae lot fawr o'n nhw yn defnyddio'r llyfgell. A wedyn dwi'n gweld mwy na canradd na'r rhan fwyaf bod dwi'n meddwl. Mae hynny'n helpu dipyn. Mae nhw'n cael gweld awyrgylch Gymraeg a pobl eraill yn gweithio yn ddwyieithog yma hefyd. Mae hynny wedyn yn efallai hybu nhw i weithio drwy y ddwy iaith ac efallai yn Gymraeg hefyd. Felly. Dwi'n datblygu adnoddau ar gyfer sgiliau ddysgu, y sgiliau astudio hefyd. Wedyn fyddai'n gwneud sesiynau weithiau i fyfyrwyr ag i staff hefyd i ddysgu nhw am sut i gyfeimnodi ag ati. A dyn dwi wedi creu dogfen er enghraifft i wneud yr cyfeimnodi trwy'r Word. A wedyn mae honno ar gael i bob trwy'r grŵp cyfan. Am ei ddweithog. Wedyn mis i greu honno yn Gymraeg i ddweud y gwirio, a wedyn cyfeithu hi'n hun lle i'r Saesneg wedyn, so mae hi'n ddweithog. A mae lot o bobl licio honno. Dwi'n trio creu awyrgylch Gymraeg, a wedyn fyddai'n creu digwyddiadau llawer iawn yn nhw yn y llygell. Yr un diwrnod llyfr ydy'r un mwyaf da ni'n greu yma. A dwi'n trio yn hynny gyd yn ddweithog. A mae yna awduron Cymraeg yn dod i fewn i siarad. Weithiau maen nhw'n gorfod gwneud yn weithog hefyd, lle. Ond mae lot yn cael ei wneud yn Cymraeg hefyd fyr. A wedyn mae yna ysgol lleol yn dod i fyny a fyddwn ni'n darllen. Mae myfyrwyr yn darllen iddyn nhw, yn darllen llyfr Cymraeg a Saesneg i'r plant bach. A mae gweithio fe da, da fi'n cael o mathau beth yn digwydd yma. Ond mae gennym ni glwb darllen hefyd. Mae gennym ni glwb darllen Cymraeg a glwb darllen Saesneg a glwb darllen cymysg hefyd. Dwi'n meddwl gyda nhw'r dewis wedyn pa hyn yn dod i ddefo. Mae'n trio dechrau bob sgwrs yn Gymraeg a gorffan bob sgwrs yn Gymraeg. Mae'n trio ddweud bob sgwrs yn Gymraeg. Ond os dyn nhw ddim yn ni allu, na i ddechrau yn Gymraeg a wedyn ddeisio bod fi'n deud diolch neu satar neu hwyl neu rhywbeth ar ddiwedd bob sgwrs.